để trồng cái kan ada kan di Mas. Hah? Perdana? Tahu, itu mau diperluas. Oh, orang tes kayak di belakang. Iya, iya. Langsung pencet, langsung nyanyi kan. Pulpen. Kan pulpen. Bertandai, bertandai. Itu juga bertandai nanti kita lalap pula. Pre. Saya punya model dulu, kami nanti kita bilang, kita kasih kode ke kami sekali gitu ya. Kita saling inilah, saling ini ya. Saling mengingatkan. Ada 3 tuh. Yang ini ya, ini enggak. Marinde mah kita kapan ya? Marinde mah kita minta nih. Oh paling ini sih ini. Enggak ada musik, berjalan musik kan. Iya dia apa namanya? Jadi ini aku main musik sekali, baru dia baca, baru kita mulai. Mago. Ano yun, diba? Kena rumbo tali-taliin. Oh, sayang banget. Rumbo dia betul. Makanya jangan dipakai. Kalau kopi kan nggak mau aku pakai. Beliin itu. Nggak jangan dong. Jago. Coba iya. Bisa. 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 Bisa ya? Tapi aku nggak bisa. Mereng dulu. Aku bantunya pakai.
Selamat hari Minggu Madi Hita Salhubna. Partording ni parmingguon ujung tahun parhuriaon, parningotan ni akan nang moding di HKBP Cibubur Resort Cibubur. Topik, ajari mahami mamilangi aka ari-ari nami, martang yang nahohom mahita. Amin. Jauh-jauh marsahor do Tuhan. Huriani Kristus nungasahat hita tu minggu ujung tahun parhuriaon. Dohot parningotan ni namoding. Parhatopotot tado namartiki do ngoluta di asianganon. Bea mahita iadung marujung parulau ta di pertibion alani i bisan sadi hari dope tatakasi madirita aik sura rotopu ajalta asatu Yesus toktong lohot rohata tae dehon ma bea mahita iadung marujung.
hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songon duhut do salut daging, jala songon bunga-bunga ni duhut tido salut hasangapon ni jolma. Sai burjuma ho rasi rasa mate, dungi lehonokuma tuho tupal hangoluan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus, Tuhan ni akana mate dot akana mangulu, hodo na punahami, manang mangulu manang mate pehami, nang pemardalan hami diruran ni linggomen ni hamatean, dang huhabiari hami behamatean, ay hodo dongan nami, dang tartiop hamatean manang tanoman behami, ay hodo Tuhan nami nang humokop hami, jalaho na punahami. Rohami nuang tuho mangido, saat tuho ma tondi nami dohot daging nami, asa diho hami manang nama ngulu manang nama tepe, saya tiok ma tangan nami, urupi hami marhite-hite pakokokmi, asa sahat hami tuhanguluan nasora suda. Amin. Maradehita sian buku ende nomor 535 ayat sada dot ayat tolu. pati ni debata di minggu ujung tahun parhuriaonon natar surat di Galatia onom ayat sia 1 ayat 10. Alai unang marnalo jahita mabaen na denggan ay namanggotil do hita muse ditikinai anggo so pargale hita nuaing atong bisan sa di hari dope taulaon mana denggan di saluhud halak alai gumodang matu dongata saha porseaon atong rak mangido gogo mahita tu debata mangulaon patik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami
Mangulana membantu patikni. Amin. Marede hita sian buku ende nomor 677 ayat 3 dohot ayat 4. hita tu ujung tahun parhuriaon. Tamado uduk rohata maruji-ruji di adopan ni debata. Tu harajaon ni debata namanok tongido tartuju rohata. Manang tu akana riko di ngolu parsato kinondo. Alani di bagasan serep ni roha tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan para si roha na sumurung ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Nunga ditobus ho hami sian ngulu ni rajaan ni huaso haholomon. Jala dipaucat ho hami tu harajonmu nama noktongi di bagasan Yesus Kristus gabe na tinopan naik baru mahami di bagasan Kristus asa tarulaon hami ulaon nadenggan. Tuhan, urupi mahami paubaon rohanami, alani Tuhan Yesus anak haulongan ni roham si Pangulo hami, dot alani goarmu nabadiai, ale Tuhan, asima roham dihami halap nadangolon. Amin. Roh
debata taringo tuha sesani dosata. Songonodo pakaholongini di debata di portibion. Polado anak nana sesadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangluan na saleleng ni leleng na di ibana. Asa ngapon ma di debata na di gijang. Amin. Marede hita sian buku ende nomor 354 ayat 1 dohot ayat 2. Sentong bayi mai mado rohat kai di Yesus ibana luwano dia kanang tinobus rodomus itu hatai mardongan asa ngapuni sairoma o Jesus sairoma o Jesus marlas ni roh amalisi sudenarang tinobus masihol si tutudoi di Jesus bertobus rodomus itu matai mardongan asa ngaponi sairoma o Jesus sairoma o Jesus. Hatani debata turpu epistel dihita di hari mingguon imana tarsurat di pangungkapon sada ayat 4 1 ayat 8 tajahama secara responsoria songonon mahatana au surat ni si Johannes mandapoton na pituhurian na di Asia asini rohama di hamudo dame sian ibana na mangului nang manguluhian jalanan naing roh nang sian na pitu todi na diadopan ni habangsana. Nang sian Yesus Kristus sitindahan makosami naperjolo sian akan mati si gonggong akan contan bana do makawani kita jalan kalua kita sian dosata ngite-ngite Dijadi hoddo hita gabe harajaon hamalimon di debata amanai di ibana mahasangapon dohot hagogoon ro disaleleng nilelengna. Amin. Audo bonana jala ujungna ninna Tuhan debata nuaeng debata naung adong hian nanaeng roi si gonggom salukna ima sahatna martua do akan atumangion hata ni debata jalana upeopsa. Amin. Marede hita sian buku ende nomor 344 ayat 1 dohot ayat 3. Nama tu palbehu
dakon maha porseotai songo nahinati dakon ni dongata saha porseon di sandok portibion rak mahitamadok. Au porsea idueta Jehovah ido ama pargogona sohatu dosan natu mo palangit dohotana. Au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata Jehovah nasa sadai imana ditubuhon di si Maria naga begabian sianton di parbadia andorong sohabubuan. Ido tuhata natumaon na bernit di panghuman ni si Pilatus na mateta panjal do ibana dia upinar silang na tua tu banotoru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lohundu tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pai mamula sogo to tanoon manghumi alat na mangulu do na mate. Au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria atau pani ala Kristen akan nabadia do dia sesani dosa do dia tain namandok mula mangulu suguk daging ni halak naung mate do dia nguluan na sura suja. Amin. Tikting nama sa dihuriata di Minggon, Minggu tanggal 20 November 2020. Dadana nasorang di bahasa-bahasa tuhata do sada dan anak bawah di keluarga Januar Abe Manurung inang boru sirait na di hari Minggu tanggal 14 November 2020. Inganan nasida di Jalan Cibubur 2 nomor 52A RT 007 RW 002 Kelurahan Cibubur Manang Wik 10 sada. Nanaing Marbagas Tikting Parjolo Naing Majalo Pasu-pasu Parboga Soma Wisman Pabrise Ceri Piwan Dolok Saribu Anak Niamata Insinyur BP Dolok Saribu MP Tubun Inata BO Borositorus AMD Ruas ni HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru Sianhuta Perumahan Aur Kuning Blok K2 nomor 10 Dohot Oroana Jenny Elonika Niwara Boru Siahaan Boru Niamata Prans Derejen Siahan Nahinan Tubun Inata Agustina Riaminar Boru Saragi Ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sianhuta Pondok Cibubur Blok F5 strip 2 RT 008 RW 003 Kelurahan Cisalak Pasar Kecamatan Cimanggis Manang Wik Walu Pamasu-masuon di Patuba hari Sabtu tanggal 4 Desember 2020 di HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru masuk pukul 10.30 WIB. Ruas Napida mulai sadarion pidahuria do keluarga Julius Sialagan Inang Noperina Sauruma Swasti Boru Gurning inganakinan di legenda wisata Jona Lincoln 6 nomor 1 Manak Wik Walu Pidahuria tu HKBP Manteng Resort Manteng. Ruas Namar Sahid Tabu Amadi Tangyakta akar ruas ni huriata na di bagasan Parsahidon Amang M Silalahi Wiksada di Rumah Sakit Harapan Bunda Amang D Tambunan Wiksada pemulihan di Bagas Nasida Inang Nyonya TN Raja Guguk Boru Pasaribu Wiksada di Rumah Sakit Hermina Mekarsari Amang H Hutagalung Wik 2 pemulihan di Bagas Nasida Amang RMT Gultom Wik 2 pemulihan di Bagas Nasida Inang Nyonya Sitinjak Boru Sitompul Wik Tolu
pemulihan di Bagas Nasida. Amang B. Sinaga Wek Tolu, pemulihan di Bagas Nasida. Gabriel Sirait Wek 7, pemulihan di Bagas Nasida. Inang Nyonya Situa RG Simatupang Boru Hutauruk Wek 10, pemulihan di Bagas Nasida. Parmingguan ujung tahun Parhuriaon. Sadarion ima parmingguan ujung tahun Parhuriaon. Parningota dia kanong modding. Laos jahonota do goar-goar nia kanong modding nasa tahun Parhuriaonon. Papungu pilihan. Sadarion patupon huriata do papungu pilihan bahen ulan tu komite HIP manang AIDS doho tu dana pensiun HKBP manang gerakan Rp1.000. Dewan Koinonia Penguat Lansia hari Selasa tanggal 23 November 2021 patupon huriata do pangunjungi sermon Penguat Lansia dohot pasahat ulos tuna marulang tahun papi 70 tahun dohot ulang tahun perkawinan pa 50 tahun nama dohoti Penguat Lansia ni huriata maringanan di GSM Gloria lantai 1 masuk pukul 10 WIB naniuluhon ni Paditata. Hari Minggu tanggal 20 November 2021 di Parmingguan pukul 7 WIB Minggu Advent Parjolo nama kobasi Parmingguan ima Penguat Lansia dalam rangka parheheon Penguat Lansia KPP Cibubur pa 12 tahun. Mutasi ni Padita fungsional. Hari Minggu tanggal 20 November 2021 di Parmingguan pukul 10 WIB ima pangojokonon ni Amang Padita Krispandoli Harahap NTH Gabe Padita fungsional di Cibubur. Dohot paborhaton amak Padita Muribo Pasaribu STH tuinganan pakobasion naik baru di HKBP Setia Mekar Bekasi. Domu tu perpindahannya Amang Padita Muribo Pasaribu STH papungu pelia dohita di bagasan amplop di Ganup Parmingguan manang di Tuluhali Parmingguan ima bain hamulateo nirohatta di pakobasion nasida saliling mangula 5 tahunon tapasa bemai di bagasan ias nirohata domu tu pangojakonon ni Padita Krispandoli Harahap MTH rodo tamu ni huriata sian HKBP Resort Sutoyo nama dapingi Paditata toropna ono puluh halak duksidung Parmingguan pukul 10 WIB laos patu paun ni huriata do acara ramah tamah bisa sambut Padita di GSM Gloria lantai 1. Sumbangan sian ruas tajalo do sumbangan sian Hardi Parulian Nainggolan sian Wiktolu ruas ni huriata ima air purifier manang alat penyaring udara godangna 4 unit mauliate ma di ruas ni huriata na pasahaton tuhata ma nama masu-masu na parpudi hobaratu program kerja ni huriata tahun 2021 marhite tiktingon pinangido tusude ruas ni huriata naso pasahaton pelea tahun asa di pasahat bima pelea tahun na tuhuria manang tusituawi nabe akatikting na mangihut boy mata jaha nadong di warta jemaat soni matikting di mengguta sadarion Tuhan Yesus memberkati. Nuaing sahat mahita tu acara panengotan ka namoding sia tonga-tonga ni huriata sia tanggal 23 November 2020
Rodi 20 sada November 2020 sada. Mari dimahita. Sejul ikon mati, ikon manusia bumi, nama ngolu ikon mati, asatung dengan musik, daging ondog Kristus nunga mati alani mangolua sikap tua di parade ipelas roh gulau mana dikon perdagangan mana boton asonangan mana boton Yesus di ay malungan tusi. Di konfesi HKBP didok taringot tu perningotan dia kena moding. Taha porsyai jala taha tidak kodok. Hamayatiani ima ujung ningolu ni jolma di portibion. Maradian may bana sian sadok ulon na. Adong halo dia kena porsya pabua Yesus Kristus naung heheido. Panguluhot jolmai sian namate. Ibana do Tuhan ni na mangulu dohot namate. Martua do namate di bagasa Tuhani nasatia ro di ujungna. Di patupa hureido perningotan dia kena moding lau padungohon hapor syota marningot ajal tasadiri. Huhut padohoton pakirimon di hamonangan ni Kristus manaluhon hamatian. Songoni nang pakirimo di banua gijang sabulo ni tordita. Doho di hadodomu ni naporsiai. Doho Tuhan debata saat tunaro Yesus Kristus padua halihon. Nuaing bigot tama guar-guar ni ruas ni huriatan nong modding di bagasa sataon par huriau non. Parjolo poltak gultom manang opu kalau dia doli umur 70. Modding Rabu 25 November 2020 sianuik 10. Namangi hutoni anggiat sidabutar. Opu misalnya doli umur 67. Modding hari Kamis 3 Desember 2020 sianuik 5. Victor Hasiholan Silaban opuni si Nathanael umur 66. Modding Senin 14 Desember 2020 sianuik sia. Goodman Santos Sirait SH Amani Andreas umur 30 lalu. Modding Minggu 27 Desember 2020 sianuik sada. Effendi Simare-mare Amani Novia umur 40 sia. Modding hari Kamis 7 Januari 2020 sada sianuik 2. Makdin Siahan umur 63 tahun.
Moding Jumat 5 Februari 2020 sada sian wik sada. Sihar Situmorang Oppu Marciano Doli umur 63, moding Jumat 12 Februari 2020 sada sian wik 12. Sudirman Pakpahan Oppu Nisirut Doli umur 66, moding Rabu 3 Maret 2020 sada sian wik 10. Albert Pakpahan Opunisi Owet Doli umur 66 tahun, moding Rabu 17 Maret 2020 sada sian wik 4. Marisi Boru Siahan Oppu Jonata Boru umur 67 tahun, moding Kamis 10 Maret 2020 sada sian wik 5. Lumiana Boru na 70 Oppu Hatigora Boru umur 80 tahun, moding Minggu 21 Maret 2020 sada sian wik 3. Rabel Pangaribuan Amani Yuni umur 50 lalu, moding Minggu 20 Maret 2020 sada sian wik sia. Maranggiat Hutagaul SEMM Amanesra umur 56 tahun, moding Jumat 16 April 2020 sada sian wik 10. Dr. Andus Marlen Simarmata MKes Oppu Lioradoli umur 67, moding Jumat 23 April 2020 sada sian wik sada. Dr. Lintang Jaya Pangaribuan MSI Amanihana umur 72 tahun, moding Senin 26 April 2020 sada sian wik sada. Tinomu M Manulang Oppu Budidoli umur 70 tahun, moding di hari Selasa 4 Mei 2020 sada sian wik 8. Situamula Hatapu Bolon Oppu Serenadoli umur 80 tahun, moding Rabu 5 Mei 2020 sada sian wik 8. Pitlan Oppu Mitchell Boru Silaban umur 67 tahun, moding di hari Rabu 12 Mei 2020 sada sian wik 7. James Marpaung Oppu Deodoli umur 60, moding Kamis 27 Mei 2020 sada sian wik 6. Surya Lili M Boru Saragi umur 30 tahun, moding Senin 31 Mei 2020 sada sian wik 5. Tiomida Boru Marpaung Oppu Fayola Boru umur 60 tahun, moding Rabu 23 Juni 2020 sada sian wik 2. Insinyur Gottam Siahan Oppu Margareta Doli umur 70 tahun, moding Selasa 20 Juni 2020 sada sian wik 4. Rifai Saud Huta Barat Amanirut umur 67 tahun, moding Sabtu 10 Juli 2020 sada sian wik 4. Labok Silalahi Amani Veronica umur 62 tahun, moding Minggu 10 sada Juli 2020 sada sian wik 4. Melville Sinaga umur 27 tahun, moding Rabu 14 Juli 2020 sada sian wik 3. Robert Gultom Amani Maju umur 64 tahun, moding Selasa 3 Agustus 2020 sada sian wik 4. Poltak Maruli Simajutak umur 77 tahun, moding Sabtu 14 Agustus 2020 sada sian wik sada. Ramli Carmel Hutapea Oppu Edward Doli umur 66, moding Rabu 10 Agustus 2020 sada sian wik 5. Del Piero Inzaki Pangaribuan umur 21 tahun, moding Sabtu 20 Agustus 2020 sada sian wik 6.
Tugan boru manurung oputir boru umur 70 tahun moding Selasa 12 Oktober 2021 sianuik pitu. Winston Sinaga Opu Aryodoli umur 60 tahun moding Rabu 27 Oktober 2021 sianuik 5. Gustav Hasibuan Opu David Doli umur 87 tahun moding Selasa sian November 2021 sian week 5. Naing matakas di rohatta taringot tuakanang modingi asa unang marsak kita songo si pelebegu naso marpakirimoni odo dirok hata ni debata ay molo persea hita nang mati Jesus dohot hehe sadok togi honon ni debata do rap dohot Jesus nang akanang moding marhite-hite ibana. Asa diari sogoti. Sai masih paida doa kana porsia duk sahabe lakana tu hasonangani. Sai masih paida Mari dia mahita huhut pasahatun piliata. Sai hutagam do Tuhanku, sai masih Songon na di duk na
Asni roh hadang hapalang domangku iroh hati dung ine suarana dinaro Tuhan tai sai mardongan olop-olop uria anagamu marana taruh Tuhan amin sai di bumaro Sai hutagam do Tuhanku sai masih hol rohaki di haruru di Tuhanku songodan hidup naik sai mardongan olop-olop Uria managamu marana taruh Tuhan amin sai tibu maro Asni roh hadang hapalang domangku iroh haki dung bine di suarana dinaro Tuhan tai sai mardongan olop-olop Uria managamu marana taruh Tuhan amin sai tibu maro Dame ni debatana sumurung sian saluh roha. Ima mangaramoti ka ate-ate doho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Urian itu hatta di mingguta sadarion. Ima minggu ujung tahun perhuriaun laos perningotan dia kandang moding. Tatangi homahatan di debatana gabe barita nauli di hita dohot tema manang topik ajari mahami mamilangi akka ari-ari nami. Tapai hujah kami songonom mahatana. Pesalmen 10 ayat sada dohot udukna. Ali Tuhan sayhodo haporuson nami marsudut-sudut. Taga sotu budope yakka duluk. Jala taga sodong dope ditubuhon tanood dohot portibion. Nunga adokyakko. Ali debata. Sian saleleng-leleng na. Rodi saleleng-leleng na.
Sumuang do gabi orbuk jolmai di baheko dungi di dokkomu se mula mahamu ale jolma manusia. Ai sobokko sadari natwari naung salpudo na 1000 tahun yang go di jolom jala songo sadagati perjaga di borngin diubakko do nasida jadi mate manasida mandogo nai nunga martubur diulahi songo duhut torangari marbunga doi jala martubur hape bodari nai disabi do jadi malos ai siap do hami diberi masmu jala binaan ni parpiar ni murukmu obat topu mago hami nunga dibeko hajahaton nami tu jolom dosa nami akan nabuni tu hatiuron di bohim alam moru doka are nami sudena diberi masmu ai songon ho isada do la suda akka tahun nami hari-hari ini tahun nami itak 70 tahun doi jala molo marhagogo situtu dia do 80 tahun jala hina dengan nasida do hangaluton dohot halujaun ai hatop situtu do lau salpu jala habang do hami tunggi semat tumadda gogo nirimasmu jala dihaberi ho hobartu pangonai nirimasmu sai parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk hami di sima sahakna horas madihita saluhukna badu ala songonna parningotan dina modingi do songonna ragu-ragu kita mangalusi horas madihita saluhukna manami nanami matutu. Jadi pada mumnara hita nunga jot mabege hata kata asuransi. Pada umumnya bolo ditaringoti asuransi akka hal-hal na mangurupi membantu melindungi Ido selalu ditawarkan ada pertanggungan. Alani torok do halak rupani dak kuboto na hita pedoh di bagasan ale torok do halak na tertarik maddohoti asuransi. Ala salinai ada pertanggungan. Sipata dakola sada dimasuki di dohoti asuransi. Adong do sada 2 tolu maddohoti asuransi salinari karena ada pertanggungan ala dibereng adong sesuatu yang bisa menjamin jadi adong do deba madokon imada yang guau nuaing tunglos dia manguluni ba anggoda danahi ngama sudi ninda tunglaus dia pengoluni ba anggoda danahi nga amas sudi ninna rupani buasa aman ay nga fu pamasuk sudi gabi anggota asuransi ngahu garari ninna rupani sada sisi dingkat doida ada pertanggungan Alain yang dohonot dusi secara tidak sadar godang dohalak memang ketika dia sudah memasuki piga-piga natagwari nak kaning gabehera merasa aman, nyaman, terjamin, terlindungi. HP itu bahayana. Kita bisa dibantu benar. Alain nasa nadong di portibion dang adongi nama jaminan perlindungan untuk hidup kita, masa depan kita. Odo
na dipaingot sa sitong na marhite turupuk taon. Apapun yang ada di dunia ini tidak bisa menjadi pegangan yang membuat hidup kita merasa aman, terjamin, terlindungi. Jadi kalau tapai hutihut turupuk nata jahon, adong dua hal na dipasahat si Musa, si Moses. Tangiangna sekaligus panidangyonna. Di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulunay na perjolo panidangyonna taringo tu hadirion di debata. Hodo hapurusan. Bahkan molo tapai hutihut na kaning ayat sada dohot ayat 2 hodo hapurusan. Hapurusan nami marsudut-sudut. Bahkan di dot ayat 2 tagas sutubu dope akka doluk. Tagas wadong dope di tubuh hotanon dohok portibion. Nunga aduk kiakko alede bata sian saliling nililingna rodi saliling nililingna. Pasma songon narido di epistel tanak kaning pangukapon sada ayat walui. Audo bonana jala ujungna ninna tuha debata. Debatan nuaing, debata naung adokian nang nanaing ro sigonggom saluhuna. Jadi ido hapurusan ni si Musa. Panidangyonna, panadayonna isi do debata di nguluna. Hodo hapurusan. Jadi tusido hita dipaingot na parjulu. Hodo hapurusan. Naing matutu saliling 20 tahun. Taingot tahatidakon. Hola debatado natau hapurusan. Ido gabi parsigat tungata dang nadong di portibion. Na paduahon panidangyon di si Musa taringo tu dirina. Taringo tu hita jolma. Adong mapiga-piga di patudo si mana taringo tu hita jolmaon. Dido ibana do jolmai songo norbuk. Memang sia norbuk do, orbuk ni tanoi, debu. Sia nido jolmai. Jala tusido dipaingot. Saboha-boha tibbo kedudukan hamaloon, hamoraon ni hita jolmaon, ikon sadar do hamuk. Ikon sadar do hita bahwa kita akan kembali menjadi debu. Ima taringo tu hadirota. Iko mula do hita gabi orbu. Songo jolma hita didok si Musa. Songo namarnipi do hita na mangulon. Songo namarnipi. Muasa didok songo namarnipi. Karena memang hidup ini sangat singkat. Ayarong do hita na siya marnipi. Dang mungkin biate. Ngasudira hita marnipi. Memang macam-macam do nipion. Adong do nipion neliliuluk. Adong do nipion majakit tangga. Adong don na mga langi. Adong don na rapotak kepeng macam marupani. Alay satuk kidoy. Jala seandainya tersunggul hita alapas tabuni pitay hulak ko juba. Dang buibay. Songoni mangului. Sebentar dan tidak bisa diulangi. Sakidok mata do. Yado dong sada danak tangis-tangis mangido permen tu natorasna. Ala di joloni jabunai adong warung-warung bajual permen makanan tidak danak. Ala saya tangis dak danaki ma beli permen ma jajan saya ini narupani. Ay biasa doi ala saya ribut saya tangis. Na ilat tok kepengi. Itur mereka madak danaki tu seberang jalan ni manuhor permeni. Tapi pak na. Itur lewat bus. Lisat itu ngedalani. Sakidok mata.
Baru beberapa detik mak jajan. 3 detik do pe mak aneng manuhor permen au. Hola nilihat terus sakit mata. Songon namar nipi. Olah nipi 70 tahun, 80 tahun. Ipe mardongan hangga luto. Artinya usia kita terbatas. Adang dokuran, adang mandoko songonona te sotung gabe. Ngasa dia umurmu imada 80 sia umurku 1 tahun naik mak sotung nit tarupani. Dan gabe itak nipi 70. Gabe keharusan, misalnya au 56, 70, 10 pak tahun naik, dan gabe songoni. Ay bodoh siap puluh sada, bodoh siap puluh 2, dan bodoh kurang. Tak sahat 70. Tapi yang mau dikatakan adalah ada ukuran terbatas. Molo taruk kok terbatas sarupa do bolo songo jabatan maju misalna. Jabatan. Atsugari adong ma bupati. Jabatan na 5 tahun. Angguna saliling 5 tahun ni batu dia pe mana dihormati do. Lengkap do pakaian nai. Alai molo nungasai jabatan na si 5 tahun ni ipakai mana baju dinas ni bupati musim merdalan. Rasa marung ra ritiknya mataya teh ngaina. Ala memang usianya masa jabatannya sekian tahun dan sudah selesai. Tapi mau pakai mana baju dinas naipe nai pakai tiap hari. Mau ngasai jabatan nai dan bubi pakai na. Mau pale pakai ngaruk karua kurang nih. Mas teres raibana ala naso bupati. Nangge bisongoni dohon. Itulah buktinya memang manusia ini terbatas. Di samping ni sakiro mata ngulu tahun, ada ukurannya, terbatas. Bahkan di dok musi songo duhut-duhut. Satu kini mana mekar, batok kinai bodari nai ngamalos. Ima situasi ni perdalanan di ngulu tahun, di dok si Musa. Alani bohado hita menyikapi. Ala satokin sekejap mata donggolu tahun. Bohado hita menyikapi i. Idu asa di dok topik ni mingguan ajari mahami mamilangi ari-ari ninggulu nami. Ajarlah kami menghitung. Ajarlah kami memaknai perjalanan ninggulu namion. Asa tujuannya pengalaman hidup kita masa lalu menjadi modal dan pelajaran kita menjalani hari ini untuk menuju masa depan yang akan datang. Ida sadidoksi Musa ajari mahami mamilangi. Asa huboto hami mangalapati dia do arti ninggulu namion. Unang manena dok kita na mangulu ale sia-sia nguluna. Ngahiara hupabua tuhita rong dosera na poso songoni tertekang doli-dolion sayolo sarbut-sarbut sayolo membuat barang nihalak jadi songoni mah agak liar nguluna jadi saya tiki marsahik maibana ibereng natorasna makin hari makin lemah bojung nebo memulak dung 3 leleng dirawat di rumah sakit di bom memulak tu jabu toh mai jabu mah tarawat indah rupani alai bereng semakin menurun dung lam galelam so berdaya bedok na tutui mah rupani tajuma perhala do bah asa rapi tamar tangiang edak sabinoto boha anak tahun inna tu natai tajuma perhala do bah samar tangiak kita asa tengakon anak tahu. Saukma Roma perhaladu. Tikina martangiangi martangiang mahita inna. Amin. Ngamati biduli-duli. Ale butuh hamuro itangan diduli-duli
dompet ni parhaladui. Harawa tikki na martangyangi songon na habir dompet ni parhaladui tol-toli bering inna rohana. Tikki na martangyang si Pak Saimana maro tangan na ilaw mabuat dompet ni na habir-habiron. Inna songon ni. Lau sima ni songon ni mani. Mate memang itu dompet di songon ni. Ini adalah waktu yang sangat-sangat penting untuk merubah perilakunya yang jahat. Ale waktu yang sangat genting itu terlewatkan begitu saja. Dangadong hamu bon. Alanido ajari mahami memilangi hari-hari ningulu nami. Jadi di masa ningulu todo hita memilang-milangi ahado nang taula marlapatar do hita bohado hita. Ngatong rahiaw pa buat hita dong do songoni namora. Tuhuta mahita mulak inna rupani mulak matuhuta. Di huta mana sida tinggal. Ibangun majabuna balga bagak kokoh. Baik pagar balga asunang boy masuk manangah rupani. Jadi ala memang orang kota do nasida dan pola bergabung tu masyarakat. Haro amar miami madak danak marlayang-layang. Habang malayang-layang nai putus masuk tualaman ni namorang perjabuan. Muhammad danak dak perduli mana menang nadia. Alai bereng merebu tualaman ni lang-langi itu rijaki imana bagari itu ribuat layang-langi. Habis terkalur matulu panang dina belga-belga. Itu risarbu madak danahon. Iharati ma merluba makarat. Mara manguiru dak danahi songning. Besong lima. Dangarong na mangrupi, dangarong na menolong. Mati masong ni. Sahak maturang tua. Berak pola dia dokon, songoni marupani. Sai mana sai. Ale hurang ma. Ijabon kebetulan habis sarwasira lawa ngalopa. Lawa tu warung. Naing manor sira. Roma para warungi. Dangarong sira ina. Laut tu warungan. Jawa sira inna. Dangadong. Sedia godang ditempati warung. Dangolo. Menjual garam tuh lagi. Songoni mah terus. Asal larung kebutuhan ni halakon. Asal laut tu masyarakat. Dang. Ay dangolo bejol mai. Dang jol mau. Dang jol mau. Dak kasih. Gebisa dong beparhutai. Naulo mardongat tu ibana. Ala memang songoni ma pangalahuna. Manang dia penamasa dijauhi dangarong behalak di sekitar indah perduli. Ala memang keluarga ibirang keluarga na perduli itu masyarakat. Ajari mahami memilangi hari-hari ninggulu nami. Asa dapotan rohana bisuk kami. Moloi didok di son si Musa. Ima pengotok kita sudah sejauh mana perjalanan hidup kita. Ngau godang naun uli nau denggan. Manang nau susah dok. Nata patarida. Ngau goda kita maberlas ni rohan. Manang mabenarsa ni rohan. Inilah masa-masa yang diberikan Tuhan kepada kita. Lau manganuli kiti. Lau introspeksi. Lau mangarimang-rimangi. Ngata jahanak kan yang gor-gornya kadong ngata. Keluargata. Adong doi suami, adong doi istri, adong doi anak, adong doi simbatuara, adong doi opung. Parningo tamana masai di hita. Supaya kita lebih menjaga sikap kita, perilaku kita. Alan itu hita saluhuna, namar sahur di tikyo di garejaon, manang di tonga di bagas nabe, nga dilihat Tuhan itu hita tiki. Tapaki matikyon. Lau manulik kiti. Lau mamareso mengoreksi. Introspeksi. Asanggiat masa-masa hidup kita ini. Lebih berguna, lebih bermanfaat. Bagi keluarga, bagi gereja. Terlumobi tau hasangapon. Di Tuhata. Martangyang mahita. Mau lihat tema Tuhan di pengot todo kami
di ujung tahun perhuriaunon asa takas tutu hu sulit kiti hami diri nami sanggompas sakirok mata songo duhut songo namar nipi donggoluon satokin holak koda nama notong rodi saliling nileleng na bonana doh ujung na nama kakam namang gonggom nasa pangisi ni Portibion. Tuho mahami Tuhan maporus songon na posom si Musa nama beko haporusan na marsudut-sudut songoni mahami Tuhan ditikyon maka tidakon hodo haporusan nami marsudut-sudut hodo persigatungan nami saya tuturi mahami marhite todim asalam ture tikos pita nang rohanami lau madalani ari-ari ninggulu nami si pasahatommo nalau si buluson nami sadarion marsugut nang rodi saliling nililing na mauliati madihole Tuhan dileo kode pe dihamitik kilau mangarimang rimangi Ali Tuhan nami marhite perminggon nami ditikon huhalasok kami do di pasu-pasum di keluarga Janwat Manurung do inanami buri sirait di basa-basa hoko tunasida sada danak bawa sehoma tutu nama masu-masu danahi asanggiat di pardalanan ninguluna sian sie tetehonna diajar honna torasna gabeho haporusanna songonido yanakon nami nalau marbagas wisman dolok saribu doho jeni borusiahan manang sadihari pitutuna sida majalo pasu-pasu parsaripion sehoma patuluson sakap nasidai jalahoma nagabi haparusan di pardalanan ningulu nasida upasatami dutuho nang ruas ni huriam namarulang tahun ditabay ho umur tabay manang las ni roha tabay manang pasu-pasu pada umak kamara asa totong boy bana Tuhan marha porusat tuho nang keluarga na marulang tahun tuho do pasahat nami asa totong pasikop pasu-pasum diakka na marulang tahun parsaripion asa saroha sa pikiran na sida mamujiho asa marsangap po ala ni pardalanan ni rumah tanggana doho pinoparna ali Tuhan nami dang lupa hami mabuat tuho dongan nami natongo di bagasan parsahiton amang MC lalahi amang de tambunan nyonyaten raja guguk boru pasaribu amang hahu tagalung amang RMT gultom nya sitinjak boru sitopul amang bisinaga Gabriel Sirait nyonya situa erge simatupang boru hutauruk tuho do pasahat tami nasida hodo haporusan nami tuhodo hami marsigatum alani hu pasahat tami tuho nasida Tuhan di tonga-tonga ni parsahiton nasida manang proses pemulihan di tonga ni bagasna tung pasikko ma Tuhan hahipason nasida papos roha nasida Tuhan nang keluarga nama dongani peleho las ni roha asa marhite las ni roha nasian ho boy nasida pature-turehen keluarga na di bagasa parsahiton suang-suangi maka tindakan medis juluani asa marhite panuturiomu disude tindakan medis khobar tulomoni roham gabe hama malum dinasida Tuhan nami hupasahat kami dosudi nang program di tonga-tonga ni huriam saya jari mahami mangulahoni asa boy saluhu na denggam mardalan dan sangat diguarmo asima roham ale Tuhan nami perdosa dohami saya sama saluhu dosa nami dagodangi asa tamah hami dijolom
Marhiti Yesus Kristus jalo matang yang nami. Amin. Mari dia mahita hut pasahatun pilata. Surgui
jong mahita. Aku nanggung rumah hati, berbalas di roh aku di sini. Surga dengan dong bersiayu di sini. Surga dengan dong bersiayu di sini. Tatang aku mapiliata. Ali debata manamin di Banua Gijang, hodo haroron ni saluhut silalu nadengga do nasa libasa na maulutus. Upasata mi masian na nilohon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gebek notus di jolom, pasu-pasu may jalaramuti. Asa huparasya kami pilihan non, pati pulun harajon mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim, asalam hutad dahami godang ni silalu mi tuhami. Asalam girgir kami madok maulati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata nasian nahinan jalan namangulu rodi salileng-lileng na. Lungot kami sa darion akan amati siyak kami. Naung pajuluho tulabungmu dihodo anak kitsu ni Banua Gijang. Jala dukapodoi dia akan mangasaho Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sa darion marningot ajal nami. Dohot hahyon di daging diari sogot. Mauliate marohanami tuho. Ala diwoko kami tu pakirimon na mangulu. Gabe partohap kami dihanguluan na sora suda. Dada na madele kami diari parningotanon. Alay na malungot do kami disabulo ni todin nami. Nunga torop dongan nami naung nialakmu. Tau si paingot doi. Ujung lakkana si di kami. Bahan pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung ni lakkana mibe. Saya sungguli marohanami babet tiruan na denggan dia kapinopar nami. Saya puli na marsa roha akan namatean asang nang mengadungi jala madele. Saya taiti marohana sida mamereng do Pak Gijang. Saya lehot todim tuhami asa takas di hati dakut tuhami. Nang dohot dohami anakmu jala pania diarta na di Banua Gijang. Saya padoma ganggu ni roha siap kami. Asahot hapor siyang namin maniop Tuhan Yesus si Pangului. Adora kubulu sami rura linggoman ni hamati ani. Molo hamur mata nami be. Uka mata ni rohanami. Asa takas ni ida dalan tu hasonangani. Molo halang dilan nami. Sobinoto be makuling. Pargugoy mahami marhite-hite todimi. Asa terjauh kami. Alea mang. Saha tu tangamu matodikku. Saipai tiurhian rohanami. Asa hubas lakkanami. Jala sonak kami lau mate. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang. Sai perut badia maguarmu. Sai roh maharajongmu. Sai saut maloman roham di Banua Tongaun songon na di Banua Gijang. Lehoma tuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna harajaon dot
masu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho jala di parsar homma damena tutodim. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Tuhan Yesus memberkati. Ya, okay. Silahkan Amang dari belakang perlahan. Jo, ala paret tunggu lah. Apa yang mesti kena? Jangan paret kalau apa yang